Шумбрат, вечкевикс ялгат, шумбрат уледе, эрзят. Мон Волянь Сыресь, ушодтано, кода свал, эрьва таргочи, таргочинь кортамот. Течи анокстамсто понгсь сельмень алов вадря валморозо Леонид Мартыновонь. Пек монень вечкеви. Ловноса рузонь кельсэ васняяк. Слышу, снова в небе хмуром речи ветра столько раз спрашивают: это Муром? Отвечаю: Арзамас. Что такое Арзамас? Эрзя, люди вроде нас, с голубыми небесами вместо глаз. Мазыйстэ сёрмадызе, мон ютавтыя эрзякс, а истя мазыйстэ лиссь, ансяк эсень кельсэ. Варма пуви, летьке коштось. Сизинь, лездак, Нишкепаз! Одов кевкстнить: Муром ошось? Аволь ялгат, Арзамас. Мейсэ смустесь, Арзамас? Эрзят, кемить уцяскас. Панжозь менель сельмень таркас казнесь эрзятнень Шкипаз. Кортатано течи васняяк аламодо кулятнеде, а мейле, кулятнеде кортамодо мейле, ловносынек седе тов Кулдуркаевень Эрьмезенть монь койсэ, вейкесь сехте мазыйтнеде, эрзякс сёрмадовкстнэде. Мезе ульнесь те таргостонть, кода меремс, эрзятнень туртов мельстуиця, таго мезе эрямосонть полавтыцядонть. Куншкачистэ, куншкачистэ ютавтозель вастома промкс истямо Zoom-со, онлайн, кода течи кортыть, финно-угрань ломантнень марто. Нама, а весе раськетнень пельде, ансяк тосо ульнесть эрзят, ульнесть мокшот, карелтнэнь пельде ульнесть ломань, коми, мари, ижора, ингерманландецт ульнесть. Мезде минь кортынек? Течи неяви, кода икеле вана важодсть Эстэнь масторсо, Суоминь масторсо, эрьва кодат ломань курот, вейсэндявкст, финно-угрань, фено-угрия, кона важодсть кода Россиясо эриця финно-угратнень марто, истя, истя Эстониясо, тосо лия мастортнэсэ. Течи истямо важодема минь а нейдяно, минек вастомась фено-угриясо мезеяк минек эзь максо, секс минь проминек вейс, кортынек тевтнеде, сынек мельс важодеме вейсэ. Мейсэ важодеме кизэнь перть, а сёксня минь анокстатано юровтома, та-кодамо, та-кодамонь организация те финно-угрань карми. Кода лемдясынек, мон а содан, истя сатано мельс, кода сатано мельс, истя лемдясынек. Снартнетяно седе ламо ломанть пурнамс, седе ламо эрьва раськень пельде, арсян, улевить ломанть финно-угрань раськень пельде. Мон чарькодян, те а весень вечкеви. Финно-угрань те нама келень куро. Ансяк истя ламот кортыть течи финно-угрань раськеть, кадык карми истя, седе тов раськетне сынь сыть мельс, кода эсь прянть лемдямс. Теде башка, те таргостонть ютась эрзянь, ютавтозель эрзянь келень чи. Эрзятне ловность валморот, вастовкшность, вадря ульнесь тевесь, ульнесь нолдазь книга, те Паол, Алёшинань Паол нолдазь книгазо, Эрикс лемезэ книгась. Те биофантастикань истямо ёвтнема, мон ловныя, мелезэм тусь, стака ловномс, мейс стака ловномс, ламо од валт, ансяк ялгат, те минек валтнэ эрзянь, минек эряви сынст содамс. Течи Киевсэ минь кортынек, минь анокстатано те книганть нолдамс Украинасо. Вансынек, мезе теде лиси, зярдо нолдасынек, минь тыненк сонзэ невтсынек, кодамо сон лиссь. Мезе муевсь анокстамсто те кортамонтень, Эрикс, те аволь ансяк эрзякс эриця, живой, живучий, те теде башка ульнесь истямо ломань умонь грекень масторсо, ну, мифологиясо, Эрикс. Эрикс те ульнесь, тетязо ульнесь Бут, аргонаут, а авазо ульнесь Афродита. Те ломань, конась ульнесь пек виев, тюрсь Геракл марто. Ну, мон а содан, кода эрзякс меремс совпадение, ну, тусь мелезэм истямо вана, минек ули Эрикс, умонь гректненьгак ульнесь Эрикс. Седе тов Эрзянь кельденть, эрзянь келень чиденть. Эрзянь келень чинть, кода свал, Россиясо тешкстызь чиновниктне, мордвань чиновниктне. Пек весе ульнесь мазыйстэ, промсть ломанть ламо, тосо ютавтсть так всероссийский день мордовских языков. Тень пингстэ мезе монень мелезэм эзь туе, те вадря весе ютавтомась, мезе мелезэм эзь туе, те та-кодамо невтема, вана теперь шаржав та-кодамо, конань удало а неяви, кодат алкукс тевензэ эрзянь келенть. Келентень а тонавтыть школатнесэ, а вана весть иестэнть киштемат, морамот, кенярдыця ветицят, тосо Сдунов таго мезть эрзякс ёвтась колмо-ниле валт, весе кенярдыть. Истя келесь а ванстави, истя, кода меремс, оймавтоми ёжось такень, мон арсян, оймавтови, ансяк те минек а идесамизь. Теде башка ули лия вадря тев, муевсь инеалтымасонть валкс, валкс ланго ТО, ланго, ну, ланго те поверхность эрзякс, а те ули истямо ресурс, косо ютавтыть эрьва кодамо кельтнень рузонь кельс, аволь ансяк рузонь кельс. Мон путыя комментарийс, тосо седе тов путсынек Ереванонть аловгак, шожда ледстямс: ланго нерькс ТО. Ванынк, валксось а берянь. Тосо нама улить валт, конат кадовсть сеть весе валкстнэде Советэнь Союзонь, войнась война, ансяк сон вадрясто ютавты. Сюконятано теицятненень, вадрясто ютавты. Ванодо, мон тозонь путынь истямо валкоцт, сон стака ютавтомс эрзякс, ванодо. Палата представителей США приняла законопроект о конфискации замороженных активов России в пользу Украины. Речь идет о 8 миллиардах долларов. Теперь закон должен одобрить Сенат. Ну, зярдо монень кияк кармавтовлимим ютавтомс эрзякс, саволь пек арсемс. А вана те валксось, 20 секундат сон арсесь, мейле сёрмадсь, ванодо. США-нь представителень палатась кемекстась законопроект Россиянь кельмевтезь активтнень Украинань лезэс конфискациядонть. Кортамось моли 8 миллиардт доллартнэде. Ней закононть эряви кемекстамс Сенатонтень. Мон арсян, мон аламодо лиякс ёвтавлия, седе шождасто чарькодевель, ансяк теке пек вадрясто муинк валксонть, путодо тевс, сон пек лезды. Тосо ютавтови кода эрзянь кельстэнть рузонь кельс, истя ютавтови рузонь кельстэнть эрзянь кельскак. Муинк, ялгат, муинк. И сюконятано теицятненень. Теде башка ули истямо куля те таргостонть. Ламот неизь, те Украинань дронось ливтясь Ковылкинань буес, тосо Ковылкина вакссо ули истямо РЛС, радиолокациянь станция, кона неи нейма пенть томбалев, за горизонт, нейма пенть томбалев неи. Сон ульнесь яжазь Украинань дронсонть. Сеске каналсонть ули теде эрьванмо видео. Мейсь мон ледстия течи те вана эпизодонть, те эрьванмонть. Тосо вейке ава, авине, мокшо, сон телефонсо сними тень весень. Те дрононть кода ливти, ну, тосо арсян, а дрон те ульнесь пилоттомо менельвенч истямо вишка, сезема пель марто. Зярдо мон сынст кунсолынь, та-кодамо вана эзь чарькодеве, кода меремс седе вадрясто эрзякс, эзь чарькодеве, мейсь неть кавто аватне истя ветить пряст. Ве ёндо чарькодеви, сынь тандадсть. Тандадсть, сынст сынь эзть кеме истямо тевентень, сынь эзть учо истямо тев. Сынст ульнесь покш мелест а кемамс, а кемемс тенень. Секс сынь чийнесть, пижнесть, кундызь, кундызь, таго мейсь, у нас одно мейсь, ну, сбили, арсян, истя кортасть, мокшокс пижнесть. Кундызь, кундызь, натой зярдо те дронось прась, сезевсь, качамо кепедевсь. Теке сынь пижнесть: "Наши ликвидировали, наши ликвидировали". И вана кунсоломсто мон арсинь, пек сеедьстэ меельце шкастонть кармась кармасть улеме истят тевть. Кияк эзь кеме Советэнь Союзонь каладомантень. Мелесь арасель кемемс, сон каладсь. Кияк эзь кеме Россиянь Украинань каршо тортинге ветямонтень, сон ветяви. Кияк эзь кеме истямона эряза ветямонтень, кавто иеть моли тортинге. Зярдо неть кавто аватне ильтясть ушмант Украина ёнов, лия масторов, кие соды мезень кисэ тюреме, сынь эзть кеме те дрононь самонтень, те пилоттомо менельвенчентень самонтень, эзть кеме. Течияк ламот а кемить, а кемить се берянентень, кона сы минек эрямос. Тестэ минь ковгак а тутано, тортинге свал велявты тов, косто ушодовсь. И вана те наши, наши валтнэ, мейс монь аламодо абунгавтыть. Ванодо, неть кавто тортингетнесэ, неть тортингетнесэ кавто ёндо чавозь пек ламо ломанть, мон арсян, те сядо тёжат, седеяк ламо. Ансяк Мордовиясо сеть куломатнеде, чавоматнеде, конататнеде минь содатано, чавозь 105, 110 ломанть. Те пек ламо. Вейке ломанеськак калмазь, зярдо сон тонть малавиксэ, те пек ламо. Моли тортинге. Кие соды мезень кисэ. Тень пингстэ меельце кемень иень перть, кавто тёжа кеменце иестэнть саезь кавто тёжа 20 иентень, эрзятне мокшотнень марто аламолгадсть кавтосядт 80 тёжа ломаньс. Тортингевтеме, эпидемиявтомо. Кие тень теизе? Кить нашитне перьканок? Те весе моли, те весе тевтне, мон арсян, ломантне лоткасть, ламот эйстэнек лоткасть арсеме критикань койсэ. Эряви арсемс седе критикань койсэ. Мейсь мон кулятнеде, мейсь минь кулятнеде течи кортынек, улить энялдомат, эрзятнень пельде, минек ваныцятне аламонь-аламонь ламолгадыть, ёвтнемс таго мезе кулятнеде. Минь топавтынек вана меленть кунсолыцятнень. Седе тов минь ловнотано Яков Кулдуркаевень Эрьмезенть. Мезе минь ловнынек? Минь ловнынек, кода раськень озксось ютась, мейле ломатне пуромсть Дувармань перька, Дувармань кармавтсь ёвтнеме ёвкс, кармавтызь ёвтнеме. Сон ушодызе ёвксозо, ёвтнесь кезэрень шкань пингетнеде, кода эрясть эрзятне, мокшотне. Мейле ёвтнесь, кода Суралеев сакшность мокшонь тейтертне тетянь пурнамо, тетянь пурнамо. Течи ули лия вал, минь муинек сонзэ Паасонянь валксонть, панжавкс, панжт, панжомс валдонть, те седе эрзянь, эрзянь валось. Ловнотано седе тов, ловнотано седе тов. Сон, се тейтересь, ульнесь Пурейшань. Сонзэ лемезэ ульнесь Котова. А се Пурейшась ульнесь мокшонь покш. Ульнесь мокшонь покш мокшонь масторсо. Сон инязороль. Сон модань кирдиль. Сон модань кирдиль, сон тенст паз невтиль. Ве сур кепедиль, весе чатьмонильть. Панжиль кургонзо, весе кунсолыльть. Мезе сон мериль, коняст чапилизь. Лисниль Пурейша ансяк покш чине. Тердиль Пурейша ансяк ве ломань, ансяк ве ломань мокшонь масторсто. Тердиль ве ломань, ёвтыль вейке вал. Сон сюпав ульнесь, сон виев ульнесь. Вай кортыльть валсо ды ёвтнильть ёвкссо Пурейша ланга лия масторга. Сонзэ тейтерезэ Сурань чиресэ ялганзо марто вечкиль веденть лангс яла ваномо. Ваныль потмаксос. Неиль эсь прянзо, неиль, пеедиль, кортыль эськанзо. Мазыят-вадрят, аштят ёвксошка, ансяк а лиси тонеть мирдине тонсеть кондямо. Маризе сонзэ истя кортамсто эрзянь од цёра Сурань чиресэ. Се цёрась ульнесь Сыре Пургасонь. А се Пургасось ульнесь эрзянь покш. Ульнесь эрзянь покш эрзянь масторсо. Вечкилизь сонзэ весе эрзятне, видечинть кисэ ды валонь кисэ. Нилилизь эрзят сонзэ валонзо ваткань ал ладсо. А тонавтыль сон киньгак. А тонавтыль сон киньгак кольнеме, эрьва кинь вечкиль тевень кис ансяк. Пек сон кол ульнесь тевень тейнеде. Теке гуй молиль тевтнень юткова. Тевенть теильсе вакска ютамсто. Ансяк а вечкиль ламо кортамот. Ёвты вейке вал, максы кедезэть. Ёвты омбоце, путсы кургозот. Сонзэ ланганзо лия масторга кортыльть салава, тошкильть удалга. А сонзэ пингстэ эрзянь мода лангс лия масторонь нармунськак пелиль чалгамс ве пильгсэ. Сонзэ ветямсто кармакшность эрзят парсте эрямо, ожас лексеме. А цёразо мик тевень кельс маштыль. Тевень мельс содыль, тевень потс совиль. Эрьва мезть теиль, эрьва мезть нолдыль. Мерильтькак Эрьмезь сонзэ эйстэнзэ. Сон ведьгевть теи, теке ливтямкат, пуват каршозост, туить чарамо. Теи венч сон теть, озак эйзэнзэ, пенчсэ аулдак, туя туеме. Истямо ульнесь тяка сэрьмезесь, сисем иесэ теевсь гизаекс, кавксо иесэ теизь колчинзэ, тейсь сон сянака стака кивестэ, верев ёртызе, кармась ливтнеме, нармунь юткс кадовсь. А сонсь Эрьмезесь аштиль морошка. Те ёвтнесь Дуварма. Монденьгак мазый, кирнявтсь од цёра. Цёратнень ютксто атянть икелев. Тондетькак мазый, иляст са кежеть. Палыль чикс палыль, эждиль ве ёндо. Тейтерь лангс варштыль, седей солавтыль. Сон виев ульнесь ды шумбра ульнесь. Монденьгак виев кирнявтсь од цёра. Цёратнень ютксто атянть икелев. Тондетькак виев, иляст са кежеть. Сонзэ кундавто лишме пульзявиль, лишмесь мендявиль сонзэ икелев. Чиеме туиль, сасыль нумоло. Монденьгак веркав, кирнявтсь од цёра, цёратнень ютксто атянть икелев. Вармадо веркав, весе ландядо. Иляст са кеженк, кирдинк седеенк. Сон чийме туиль, вармась кадовиль. А уйкшнемеде теке кал ульнесь. Вай, а ёвтави ды а невтеви, ды тыненк, эйкакшт, превс а саеви. Кодак маризе истя кортамсто эрзянь од цёрась мокшонь тейтеренть, новольсь кедензэ, тандадсь седейзэ, кармась сорномо кундазь нармунекс. Пикстерди седей кишти тол потсо, аварди Эрьмезь нильни сельгензэ, кирьгапарезэ пешкедсь сельведте. Нильнесынь кодаяк сельведень, вейкеяк теть а невтян, копордан весть сурань кельмеде, кедьсэнь аулдан, туян. Туян ськамом кадонь киява, сельведнек мезнек туян, а мерян кодамо седеем, мезеяк теть а мерян. Пейдизе сонзэ морась тейтересь. Вай, леляй, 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 мейсэ келеть вадник? Истя иля кенгеля, истя не алади. Мон теть аволь ланганян, эйсэнь вачкань ёжот, киненьгак а маняван, вант кодамо ёжован, сельменьгак мик ожот. Моразевсь Эрьмезь седеяк верьга. А кенгелян теть седей сардыне, талакадынь мик кодак неитинь, аштян икелеть, мон а туеван, пой лопакс сорнан, вармадо нурян. Визделгадсь сенде сэтьме котова. Комась масторов тетянь вешнеме. Кепедсь ве тетя, кармась морамо. Сезян тетя, каяса ведьс. Ваиндерян, ваиндеряй, ули апарс. Ули монень меньгак аварькс, понгсь пингем апаро кедьс. Сезян тетя, каяса ведьс, иля вая, черень карькс. Недяк тикшес, тапавт тарадс, иля вая, иля вая. Каизе тетянть чуди ведентень, эзь уевть тетясь ваясь потмаксос. Талакадсь седе мазый Котова. Ловташкадсь сонзэ коцтокс чамазо, ды апак пекста кадовсь кургозо. Пурнынзе нацяс весе ялганзо, лепштизе кедьсэ эсь седеензэ ды седе курок мартост тусь кудов. Те таркасонть лоткасанок, лоткатанок, кортатано валтнэде, конат понгсть миненек, кодататнеде минь а содатано. Ну, меремс, те а видестэ ёвтынь. Мон арсян, ламот а содыть, а улить ломанть, конат содыть. Черень карькс, удалдо ушодса. Черень карькс те тикше истямо. Рузокс меремс вьюнок полевой. Мейле ланганят, ну, зяро сон прянзо шнась, ну, ланганя, те шожда прев. Аволь, мон аволь ланганян. Те мон аволь шожда прев, мон аволь пек превей. А вачкань ёжот, те пек ламо пуз ёрокчить, колчить, эрьва мезе, эрьва мезе машты. Нурян те лыкам. Мон арсян, седе вадря улевель муемс те книганть, тосо улить неть невтевкстнэ. Мейле тосо ули вал, зярдо цёрась кирнавтсь веркав. Веркав те эряза быстрый, веркав авась, веркав цёрась быстрый, веркав леесь быстрый, быстрый. Пикстерди, сорны, киторды, пикстерди те трепещется, рузокс меремс, трепыхается. Цянака, цянакадонть, цянав, ласточка рузокс, цянака. Киве, кивестэ те металл, олово, теде мон арсян ламот содыть. Тесэ ули вал, конадонть мон тако арсинь, сон ёмавтозь, гизаекс, сон ульнесь Эрьмезь, вишка пингене, теевсь гизаекс. Гизай, те кузнец. Кие а соды, вана Степан Разинэнь кепсетемадонть мейле царень кирдивиесь кардызе минек таркатнева, Эрзя масторсонть, Мокшо масторсонть, тосо ветькетнень перьканок кирдемс гизай кудот. Мон арсинь, те валось ёмась, мейле муинек ват сёрмадызе Кулдуркаев, гизай те кузнец. Теде башка ули пек мазый валсюлмавкс оз ожас лексеме, ожас лексеме. Ожас лексеме те эрямо эсь тиринь койсэ. Те ожас лекси ломанесь эри, эрзянь ожас, эрзянь ожас лекси ломанесь те эри эсь эрзянь койсэ. Мон арсян эзинь нолда мезеяк теде башка, эзинь, кодаткак валт эзинь нолда. Вадря. Вансынек, кевкстемат арасть, ульнесь мелем меремс кода свал, арсян те пек вадря, зярдо арасть кевкстемат. Мон путынь, минь путынек паргонть лемезэ, тозо Эреван ало. Теке энялдомась ялгат эрзят сёрмадодо, мезде ули меленк кортамс, мезе ули меленк марямс. Кода свал вастовтано сы таргочистэнть, сёрмадодо, учотано вейсэ идесынек эрзянь келенть. Теде башка, мезе мон меревлинь, теке улить минек икеле молемат, вана валксось ули, кунсолыцятнеде седе ламо теевить. Мон учан шка, зярдо сыть мазыйть од эрзянь ломанть, конат кармить ютавтомо вана истят тень лангс молиця, тень лангс молиця нолдавкс, нолдавкс виде эфирсэнть. Те аламодо лия тевесь, зярдо эриванмось анокстазь та-косо, сон а истя меремс, кода тосо таго мезе сёрмадат, ютавтсак, тон анокат, эрьва танть ловнови. А те вана зярдо кортат виде эфирсэнть, мон видькстан, ловном, кортамс а шожда, а шожда, монь а весе лиси. Ансяк мон содан, минек улить од ломанть сёрмадыцятнень ютксо, сёрмадейтнень ютксо, поэттнэнь ютксо. Мон энялдан, тееде истят стримт. Мезде ули меленк, таго-мезень пидемадо, таго-мезень теемадо, мекшень кирдемадо, мон ёвтакшнынь таголь, калонь кундсемадо. Сёрмадтано седе ламо истят стримт. Те весе кадови, весе мезе ёвтави эрзякс, весе мезе минь ёвтатано эрзякс, те весе канды лезэ эрзянь тевентень. Вастомазонок, шумбра чи весенень, уледе шумбрат, эрзят, сы таргочись.